tingog sa letrang S. Ang tingog sa S, guys. S, guys. S, guys. Ang tingog sa S, guys. Tingog sa letrang S. Ang tingog sa S, guys. S, guys. S, guys. Ang tingog sa S, guys. Tingog sa letrang S. Ang tingog sa S, guys. S, guys. S, guys. Ang tingog sa S, guys. Tingog sa letrang S. Ang tingog sa S, guys. S, guys. S, guys. Ang tingog sa S, guys. Tingog sa letrang S. Ang tingog sa S, guys. S, guys. S, guys. Ang tingog sa S, guys. Tingog sa letrang S. Ang tingog sa S, guys. S, guys. S, guys. Ang tingog sa S, guys. Tingog sa letrang S. Ang tingog sa S, guys. S, guys. S, guys. Ang tingog sa S, guys. Tingog sa letrang S. Thank you for watching.